Cyfla y plant Duw ydy dod i'r llanas os yma. Da chi'n iawn gas ymai? Dyma gyfle a hanner. Cyfle a £250,000. Diolch am ddod fewn. Dwi'n gwybod bod chi'n brysur iawn. Wyt ti'n neud PhD yn dwys? Yn dywir. Yn beth ti'n neud PhD? Yr iaith Saesneg, iaith estron. Yr iaith fain. Ie. A wyt ti'n doctor, Conor? Yndw. Sut mae pwysio'r ddau beth? Bod yn mewn band a bod yn doctor? Wel, dwi'n mynd lot o'r band. Dyna ni. Diolch anodd cael dod at eich gilydd a beth? I fod yn onest, oedden ni rioed yn neud unrhyw beth. Na. So, dwi'n meddwl bod yna dywaniaeth i bod. Ni di un o'r bandiau mwyaf diog sydd wedi bod. Da ni practisio rhyw ddwy waith y flwyddyn. Ond maen nhw'n honni ar y we bod chi'n gigio'n galed. Mae'r honiad yna yn ffals. Yn ogystal â fod yn doctor, wyt ti'n un o 3 brawd sydd yn y band, Conor? Ydwyf. Wyt. Sut mae hynna'n gweithio? Ydych chi'n ffrio lot, neu...? Wel, mae'n haws i wneud cerddoriaeth. Dwi'n meddwl, da ni efo cysylltiad eitha da, ond mae'n haws i ffrio, achos ti'n gallu ffrio efo brawch yn eitha hawdd a wneud fyny'n iawn. Yr album Capel hyfryd, mae o allan o'r diwedd mewn rhyw ffurf mae ar y we, yndi? Ydy o wedi cweit cyrraedd y siopa eto, beth sy'n mynd ymlaen yna? Oedd yna 5 copi yn Spillers. Iawn. Maen nhw wedi cysylltu fe fi i ddeitha fi ddod â mwy yna. Dwi heb wneud hynna eto. So peidiwch yn mynd i Spillers eto. A mae yna rei yn cob. Ia. Dwi'n gwybod os oes angen llenwi'r stoc nhw eto. Fel arall, does o ddim byd arall mewn unrhyw siop arall yng Nghymru. Ti'n gallu cael mewn gigs, ond da ni'n chwarae gigs. So. Ond lawr lwythwch. Mae'r ganeuon sydd ar y Capel hyfryd, da chi wedi sgwennu fwy o ganeuon, ond mae hwnna ar gyfer cyfnod arall. Da ni'n efo digon ar gyfer album eto, eich EP. Ond mae yna ddirgelwch yn y dyfodol. Oes, mae gennym ni blaniau mawr, da ni'n eisiau siarad amdano nhw. Conor, wyt ti yn gwneud prosiect unigol dy hun, sef y Gwyddel. Mae'n kind of gorlif o stwff. Dwi'n meddwl, oedd yn arfer bod rwan, mae jyst yn rhywbeth sy'n arbennu hun rwan yn gyfan gwbl. Yn ffaith mae fi sy'n sgwennu'r caneuon a yn trefnu nhw. Ond dwi dal yn cael aelodau'r band i mewn i wneud pethau fath. Mae brawd fi wedi chwarae cornet ar y demos a mae Rhys yn chwarae banjo a gitar. Dwi'n cael lydyr i chwarae cello. Os na gyflau gwlo beth gen Gwyddel allan? Dim yn fian, ond dwi'n cael demos fi at ei gilydd a dwi'n dechrau teimlo bod fi'n cael digon o caneuon at album rwan. A dwi jyst yn mynd i chwilio am recordio yn Nghaerdydd, really. A jyst cymryd amser fi. Gobeithio glwn i wbeth gen y Gwyddel a mwy gen Plant Duw. Diolch yn fawr iawn am yr sgwrs, Gia. Pawb Plant Duw.